Ый саҕаланыыта Чурапчыга биллибэт көтөр эттик түспүтүн туһунан сурах интернет ситимигэр киэҥник тарҕанан, республика олохтоохторун ортотугар бу сурах өссө күүркэйэн, үллэн-баллан, бастанан-атахтанан араастаан кэпсэниллибитэ. Холобур, халлаантан сымыыт курдук быһыылаах эттиктэр түспүттэрин туһунан кытта баар этэ. Маныаха барытыгар көрбүт-истибит олохтоох туоһу дьон баар аатырбыта. Бу туһунан олохтоохтор тугу кэпсииллэрин, бэйэлэрэ туох санаалаахтарын билээри ыйыталастыбыт. Билбэтэх этим, итинник кэлэн ааспытын. Арай олордохпуна однокурсниктарым ыйыталлар. Хай туох НЛОлара кэлэн бардылар диye. Туох туох эрэ сөмөлүөттэрэ кэлэн барбыттар үһү диэтилэр. Туох-туох диэбиттэрин олох итэҕэйбэтэҕим. Онтон кэлин дьэ бэйэбэр кэллэ WhatsApp ситимигэ. Араас видеолар кэллилэр, самолеттар хобу көппүттэр, чэ дьоннор кумааҕынан тэриэккэ оҥорбуттар, хайаабыттар, үөннээх оҕустук оҥорбуттар. Онтукаларын көрөн бараммыттан чахчы даҕаны омуннаах да буолар эбит дии санаабытым. Уонна ити WhatsApp ситимин албын солуннара диэн буола да. Кырдьык соторутааҕыта бу Чурапчыттан 5-6 биэрэстэлээх Дьаарылла диэн кыра учаастакка биир эрэ ыал олорор учаастагар унулуо түспүт диэн дьэ бассаап туолан киһи буола кэпсээн өссө онно дьэ арааһынай кэпсээннэри билээхтэр бу мас тиэтэх хаарыҥмытын автоматтаах саллааттар ыыппатылар биэс этээстээх дьиэ таһыттан оптуобус барар онно бараҥҥын көрүөххүтүн сөп дьэ бөртөлүөттэр байыаннай самолеттар кэлбиттэр диэн кэпсээн буолла. Онно миэхэ куораттан биир ытык табаарыһым оҕонньор икки киһини быһа эрийдэ. Кырдьык, туох эрэ түспүтэ буолуо, баар ракета тоҕо түспүтэ буолуо игин дииллэр. Төрүк сымыйа, туох даҕаны суох. Онон буолла ити бассаап туохтара мээнэ эрэнимиэххэ наада. Тыала суохха мас хамсаабат дииллэринии бу күн үгүс күннэртэн уратылаах буолбут. Ол курдук дойду сэбилэниилээх күүстэригэр учение кэмэ түбэспит. Киһи аймах бу орто дойдуга ситэри билэ, көрө, үөрэтэ илигэ үгүс. Маны таһынан биллибэт күүс даҕаны биһиги аттыбытыгар элбэх. Бу барыта ийэ айылҕа бэйэтин сокуона уонна ураты кистэлэҥэ буоллаҕа буолуо. Оттон биллибэт көтөрү эттик туһунан кэпсэтиилэр омугуттан тутулуга суох былыр да быйыл даҕаны хаһан баҕарар баар этэ. Онтон биһиги саха дьоно олоҕо суох сураҕынан олорбокко кырдьыгы этэргэ дьулуһуохха. Роман Дмитриев, Иннокентий Макаров, Ньургун Филиппов, Саха телевидениета, Чурапчы.